Yo ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya na amemba mayo yũngamĩle va? Kyumwanĩ kĩĩ silikalĩ ya broad based na ĩla yĩna amemba ma ODM nthĩnĩ nĩyambĩĩie ũthũkũmi ĩtina wa maminista ana, ateti na anyanya ma ndongoi ya ODM Raila Odinga kũĩthw'a kĩthitũ nĩ President William Ruto. Mũũngamo wa ODM wĩthĩĩtwe ũendee kwĩkala ũvinzanĩ ateo mũtongoi wake Raila Odinga ethĩĩtwe ayĩkũmbĩlwa nĩ mavinda momũ kĩvathũkany'o kwa ũtheu, ũnyanya wake na silikalĩ na kũmũkitĩa mwene nthĩ na kũtia syama nyanya nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio siendee kũsũanĩa ũndũ wa kũkusya savalĩ nzaũ ya ũteti wa ũlei ĩte kwĩkwatya mũno ODM ĩtalũnĩ yoo. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Savalĩ ĩĩ nzaũ ya silikalĩ mbya ĩnambĩĩie kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũthũĩmi. Now you find yourself as one of the nominees. Are you a skunk? If you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. I never applied to join the executive, but I was pleasantly surprised and felt greatly honored that my name was recommended. Amemba aa onthe ma ODM maikĩkalĩla na ĩtina kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtw'ĩka maminista ma silikalĩ ya President William Ruto, na ĩtina maĩthw'a kĩthitũ kyumwanĩ kĩno. I, Hassan Ali Joho. I, John Mbadi Ng'ong'o, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya. So help me God. So help me God. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. President William Ruto savalĩ nĩwonekie kũũngama na ũlũngalu na kũvũthĩĩsya vyũ mĩatĩanĩo ĩla ĩnaendeeie ya nane nane. Aiweta vainaĩ na vata wa maandamano ĩvindanĩ yĩĩ wĩkĩte moalyũku maingĩ silikalĩnĩ ma kĩũtongoi na kĩũthũkũmi. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Kũnyuvwa nginya kũvĩtũkĩthw'a kwa amemba aa ma ODM kũtw'ĩka maminista kwĩthĩĩtwe kũivingwa mũno nĩ ũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla wĩthĩĩtwe ũiweta malikile silikalĩnĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. The president declared himself and said he is disbanding the cabinet because he's incompetent. When 70% comes back, it is assumed they have developed competence. I'm just wondering what tools were used to check that competence that within a month came up. What I see is political manipulation of joining numbers of UDA and ODM to get a super majority, but not a genuine concern to give Kenyans competence. Kenyans are not stupid to believe one office and not another one. When the DPP says he has no case to answer and the ACC says they have a case to answer, it's a problem, Honorable Speaker. We have gotten some members of the minority being appointed to the majority. Honorable Speaker, the truth of the matter is, we cannot have the majority being also in the minority. If you decide to be in the majority, please switch from the minority so that we improve oversight of this house. Yaani yule mfisadi tutaanguka naye. Shirika ambalo ni mbovu tutaanguka nalo. Shirika sio mbovu, ni wale wasimamizi. Wafisadi tutaanguka nao. President Ruto kuma tene ethĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya ĩĩ nĩ silikalĩ ya ũmwe yĩna kĩeleelo kya kũete mbaĩ syonthe mesanĩ ya kĩũtongoi. Kuma ndambũkanĩ yake ya kĩsũanĩ ona kũvikĩa kĩĩmanĩ kyumwanĩ kĩĩ, mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa ngalĩko yake kyumwanĩ kĩĩ nũnaĩkĩĩthisye anenganie amemba make kwa silikalĩ kumana na ũkũlyo wa ũtethyo kuma kwa President Ruto no kana kũsiĩĩa silikalĩ yĩivalũka. Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Mnasema Joho aingie kwa serikali hii? Hebu nione wana anasema tunakubaliana na nyinyi. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. I also wanted other people to join in government because for a long time as Kenyans, We've been divided on sides. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema, wanapiga magoti chini, "Tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua." Maminista aa ma ũlei ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ nĩ President William Ruto, ĩmwe kwa ĩmwe nĩmalikile kĩvalũanĩ ateo mathokw'a na mawĩa na ivalũa ngito ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Na huyu ndio waziri wetu mpya wa kawi, anaitwa Wandayi. Na serikali yako itabidi hata ministers kuanzia sasa wakuwe watu ya ground. Lakini nilikuwa naambia Churchill hapa, wacha akuje atembee Mau Mau within one day, aelewe Mau Mau. Wewe vile unakuja ground, hata wao wakuje kwanza wa experience the shida zenye ziko kwa Mau Mau, alafu tukuje turipoti kwako, sio? Ni sawa sawa? Nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki, ameniambia baada ya miezi miwili anataka aje aone umekamilika. Mi nimeuliza Anne Waiguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, nahamia hapa. Tumeelewana hiyo? Nahamia hapa, nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Ateo kĩĩ kyonthe kĩendee, makũlyo nĩmaendee kwĩyumĩlya kũkony'a mũũngamo wa Raila savalĩnĩ ya ũteti wa vaa mũsyĩ. Raila nĩwĩthĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya e nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio vamwe na kyama kyake kya ODM. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Sasa haya vile vile ni maneno ambayo hawa vijana juzi, Gen Z, waliongea juu yake. Si ni haya yao yote? Si haya yote? Mambo yale yote bado yuko pale, na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe. Na ĩvindanĩ yĩĩ ve na ũtonyekanu wa moalyũku angĩ maingĩ meteelwe kũkũsĩwa myanyanĩ ya maminista atĩnĩka, yaani ma PS, no kana kũmaete silikalĩnĩ amemba angĩ aingĩ ma ũlei. Vayĩthĩwa kĩvathũkany'o o na kĩmwe kya silikalĩ ya oyu ya broad-based na silikalĩ mbĩtu ya handshake ya President ũnathyũmũie wĩa Uhuru Kenyatta, na kũkĩlya makũlyo maingĩ ĩũlũ wa wĩthĩanu wa ũnyanya wa Raila na Kalonzo, vamwe na mbaĩ ya Mũkamba myaka ĩĩ mbee wa 10, ĩla elĩ methĩĩtwe maũngamĩte vamwe kĩ ũteti. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ukiungwana, ana upendo, ana upendo kabisa. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.